សួស្តីគុណខ្មែរទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូមួយដើម្បីនិយាយពីបញ្ហាផ្សេងៗដែលកំពុងតែកើតមានឡើងនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងនឹងហ្មងហ្នឹងហើយខ្ញុំបានអានព័ត៌មានមួយគឺលោកខៀវកញ្ញារតន៍ហ្នឹងគាត់បានណាត់ជនជាតិជប៉ុនដែលបាត់កង់ដើម្បីសំណេះសំណាលសួរសុខទុក្ខអីផ្សេងៗហួសចិត្តហ្មងហួសចិត្តខ្លាំងមែនតើគ្រាន់តែជនជាតិជប៉ុនបាត់កង់កាចាស់មួយណារដ្ឋមន្ត្រីប្រទេសខ្មែរយើងនាំគ្នាស្វាគមន៍នាំគ្នាស្វះស្វែងដល់ថ្នាក់ណាត់ជួបសំណេះសំណាលដោយរឿងប្រទេសជាតិអញ្ចឹងពួកនេះចេញមកចរិតត្រោពងហ្មងឃើញនៅក្នុង Facebook គេល្បីអីតាំងធ្វើហើយអាខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាទង្វើល្អដែលយើងស្វារយៈស្វាគមន៍ដល់ជនជាតិជប៉ុនដែលគេមកលេងប្រទេសខ្មែរយើងតែខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាវាដូចជាលឹះខ្លាំងទៀតគិតមើលមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបាត់កង់បាត់ម៉ូតូបាត់ឡានបាត់ឡានឃាតកម្មកាប់សម្លាប់ចាប់រំលោភអីផ្សេងៗលោកខៀវកញ្ញារតន៍ដែលនាំសួរសុខទុក្ខអីហ่าដែលសួរសុខទុក្ខអីហើយនេះសមត្ថកិច្ចនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងនៅពេលដែលកូនខ្មែរបាត់ម៉ូតូចោលប្លន់មានដែរសើរើរអោយហ៎ហ่าដែរមានអញ្ចឹងហ៎អត់ដែរមានទេត្រូវហ៎ស្រុកខ្មែរមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃហ่าបាត់កង់បាត់ម៉ូតូបាត់ឡានប្លន់សម្លាប់បាត់ណាបាត់អីទាំងអស់ហើយអ្នកខ្លះសិតកូនផ្កាយ2កូនផ្កាយ3កូនសាក់3សាក់4មកធ្វើចោលប្លន់ហើយគិតមើលនេះអ្ហាអញ្ចឹងរងថ្ងៃសង្គមខ្មែរខ្ញុំអត់យល់ពួកលោកឯងកាន់អំណាចយូរទៅវល់ពេញនឹងហ្មងអត់នឹងទៅជាស្អីស្អីឯងដូចបែឡុកបែឡោអញ្ចឹងសូម្បីតែជប៉ុនគេបាត់កង់កាចាស់មួយសោះហ្នឹងហ៎យើងរកឲ្យឃើញអ្ហាចាំបាច់រយៈតាក់ស្វាកុំឲ្យទៀតណាត់ជួបសំណេះសំណាស្អីទៀតថ្នាក់ដែកដល់ថ្នាក់អាយដាមតំណាងប្រទេសខ្មែរនេះហ៎ទៅត្រូវអាជនជាតិជប៉ុនម្នាក់ដែលបាត់កង់នេះខ្ញុំអត់យល់ហ៎ហើយចុះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររាល់ថ្ងៃនេះបាត់ម៉ូតូបាត់កង់មិនតិចណាហ៎ហ៎មានជួបសំណេះសំណាលជាក់ស្ដែងមិននិយាយរឿងអីច្រើនទេនិយាយតែរឿងលោកពូកែមលេងស្លាប់នេះហ៎ពួកលោកឯងហ៎មានហៅមកសំណេះសំណាលសួរសុខទុក្ខប្រពន្ធគាត់សួរកូនគាត់សួរអីហ៎ថាមិនអីគិតតកហ្នឹងរកឃើញនៅវាដល់ណាហើយវាក៏ស្ងាត់អញ្ចឹងកាមេរ៉ាហ្នឹងកាលណាបង្ហាញមានសួរមានអីមានសុខមានទុក្ខមាននំហ៎ហ៎សូម្បីតែទូទស្សនៈខ្មែរគេមិនចាក់ផ្សាយផងហ៎សូម្បីតែសិស្សសានុសិស្សក៏ដូចជាគ្រូបង្រៀនមួយចំនួនចង់ទៅហែបុណ្យសពខាងរដ្ឋគេសិតថាហាមិនឲ្យទៅទេព្រោះអីនេះវាជារឿងអើយនយោបាយគណៈបកប្រឆាំងខ្ញុំជួបផ្ទាល់មិត្តភក្តិខ្ញុំនេះគេហាមឯមេភូមិហាមមិនឲ្យទៅហ៎អាហ្នឹងឯងគណៈបកប្រជាជននោះល្អខ្លាំងហ៎លោកពូកែមលីមិនមែនជាអ្នកនយោបាយគណៈបកណាផងនៅហាមឲ្យគាត់ទៅដល់ពេលអាជនជាតិជប៉ុនបាត់កង់កាចាស់មួយសោះត្រូវម៉ែអើត្រូវអាពួកនេះត្រោពងចៃមរាយត្រោពងហ៎នឹកឃើញកាលណាក្តៅឆេវហ្មងហ៎និយាយមិនចេញមើលកូនខ្មែរមើលអាសូតាសុកខ្មែររងឯងដែលមានចោលលួចលួចម៉ែអើលួចដែលមានសុខសុកទុកនំចឹងឯងហ៎អានេះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរអានេះកូនខ្មែរផងពួកលោកឯងមិនដែលស្រឡាញ់ខ្មែរដល់ពេលឃើញជនជាតិគេមកត្រោចៃមរាយត្រោហ៎បានមកមកតិចតួចនឹងធ្វើម៉េចស្មានតែជនជាតិជប៉ុនគេអត់ដឹងថាស្រុកខ្មែរសម្បូរចោលមែនមិនបាច់ខំប្រឹងយកចិត្តគេទេទោះបីជាព្យាយាមសំណេះសំណាលបញ្ចុះបញ្ចោលក្បាលគេមិនក៏ដោយក៏គេនៅតែដឹងថាស្រុកខ្មែរសម្បូរចោលដែរព្រោះអីគេជី4 5ប្រទេសរបស់គេអត់បាត់គេមកបាត់នៅខ្មែរអញ្ចឹងពួកលោកឯងមិនបាច់ខំប្រឹងលៀងគូតនឹងគេយល់ហ៎គូតនឹងវាប្រឡាក់សុទ្ធតែអាចហើយបាច់ខំប្រឹងលៀងទេវាលៀងវាមិនចាស់ទេយល់ហ៎គេឈ្មោះពួកលោកឯងវាស្អុយហ៎យល់ហ៎ក្រោយថ្ងៃនេះខិតសួរទៅខិតខំធ្វើអីឲ្យកូនខ្មែរស្រឡាញ់ហ៎ទៅធ្វើដល់បំរើតាជាតិសាសគេអត់បានប្រយោជន៍ប្រឹងអើយប្រឹងនោះប្រឹងទៅសើហ្មងអូខេឥឡូវខ្ញុំមានរឿងមួយទៀតហ្នឹងហើយអឺយើងបានដឹងហើយថាមានជនជាតិយួនម្នាក់វាទៅខមមិនលើផេកសម្ដេចថាសម្ដេចហ្នឹងក្បត់ជនជាតិវៀតណាមហ៎អូខេថាសម្ដេចហ្នឹងក្បត់ជនជាតិវៀតណាមអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំបានអានសារព័ត៌មានមួយប្រហែលជាមកទឹកអីព័ត៌មានហ្នឹងអើយសេដ្ឋីយួនលំដាប់ទី3ម្នាក់ទទួលបានសញ្ជាតិខ្មែរយ៉ាងហឺហាហ្នឹងហើយតាមសេចក្តីក្រាបទូបង្គំថ្វាយរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនីយ៍បដិដែលចូលហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាជាតិកម្ពុជាព្រះករុណាព្រះបាទព្រះបរមនាថរោដមសីហមុនីព្រះមហាក្សត្រនៃប្រជាជាតិកម្ពុជាទ្រង់បានត្រាស់បង្គាប់ផ្ដល់សញ្ជាតិខ្មែរតាមសេចក្តីទុបនីយកម្មដល់លោកដនខ្វៀងដឹកអាយុ53ឆ្នាំជនជាតិវៀតណាមសញ្ជាតិវៀតណាមដែលគេស្គាល់ថាជាសិទ្ធិយួនលំដាប់ទី3ប្រចាំឆ្នាំ2015និងជាអ្នកចំនួនយួនដល់លេខឈ្មោះក្នុងឋានៈជាអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុនអឺហងអាញ់កៃឡៃមានការពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងនាំឈើប្រណិតចេញពីដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចទៅខេត្តរតនគិរីប្រទេសកម្ពុជាជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនលោកអុកញ៉ាត្រីភិបជាឈ្មោះដល់ឈើដល់លេខនៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជាដោយប្រតិក្រិតលេខសរកត 0516553 ចុះថ្ងៃទី18ខែឧសភាឆ្នាំ2016
chăng sống đách phải hả bay tha quán thằng bèn cái chè dùn nè vẫn tay bà tam nhóm an bò miền nít sống đách sẽ cái thoai bằng công tu xây nà nà ấy nà lỡ ban sinh chết dùn mùi tiền hay đăng xẻ bay ọt cái chè dùn đấy nà à lỡ ba sân cộng chia sống đách mình men cái chè dùn men sống đách chăng bằng hai con không ai chưa thử ấy nhóm cái chăng chưa sống đách đây tay nhóm ở chăng ai sống đách giấy khoản là hồi bị mót đấy nhóm chăng ai sống đách á thưa sẽ cả bảo phía mau bà sân chưa sầm đạch mà mẹ cái che yun té đánh yun ở hồ nơm sọc mai khó chấp bám nâng tự à hai mũi tiệt yun đài một nơi lơ bằng từ lấy xa nâng cho ra ơn khá lăng à rồi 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 bọn rộp mơn nè chẳng sầm đạch chui bà chun khắp ba bụi viên nâng tự phòng ok chẳng bà sân chưa sầm đạch thuở bán nhung cái tha sầm đạch của mình chỉ cả che yun đài bần ta bà sầm đạch thuở bán thế sầm đạch bạch phẳng liên cút sầm đạch kê nâu tự cái tha sầm đạch chỉ cả che yun chẳng của ấy con khmai cái ớt khoa phần này chứ bà sân chia sầm đạch thôi chỉ khoa cho tại con khmai cái ớt khoa ấy cái ấy kia bên khoa phần này mờ mùi tiền ok ngày ní sở rộp chân máu cư rương cho ra mình tên của ấy bành hai bị chớ nơi chờn nè lục rọt bằng trái á lục rọt bằng trái còn dạy tha nè lục rọt bằng trái cái xuống ọp rốm hay chỉ nè tạo cái score qua đây nè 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 còn bàn dạy tha ở nơi sọ khmai nâng á miên sẽ là riêng dùn tầm mùa gì chắc nhóm các bạn trên Facebook kê mà phó tư thay mình mến miên muối cứ miên trờn miên trai mình tên là kê rộp ọt ọt chắc cứ do phải chịu phèm và bối xả lại hiến nhưng mà phó chắc nhóm ọt vô lên nè quát á chứ nè dụ ớ chứ chứ làm xong tổ chứ rọt bằng tay cứ xuống ọp rùm hay có cái bách chênh một ca phê dùn hỏng ọp ấy hả hả khai kê mình đang thay lọ em cái cha dùn mến cho bách chênh một ca phê tại phụ ấy cái đăng xếp ấy thao hỏa ngay á sợ không ai á dùn mèn tịnh nhẹ vì chỗ rộp liền nhẹ chẳng tụi bây chơi bộ lộc anh chị dương bất băng tổng vơ thọc tiệm tổng vơ sợi rồi lui sông ngộ cổ khăn à sợi bác bộ lộc anh cậu biết bất ẩn chất đai rồi lấy còn không ai đâu nhưng vậy chẳng cái ác khóa này đấy bộ lộc anh cát mò đầm bay tại bôn xạ đầm bay tại vua xạ đầm bay tại sạc đây sọc rung cua xạ bác bộ lộc anh bộ lộc anh mình đai mơ khơi bị tập này mà chưa bộ lộc không ai đang gặp bông tại sợi đằng hai ai còn không ai chùi là ngày nhóm miên hướng chớ này đi cứ nhóm mò sợ động mò ngày đi bà nhóm mình sợ động mò cả đây nhóm ba tôi bỏ miếng mối tiền nè cứ nó tam và cô prom đai nó tam và cô prom đai nâng ả lời nâng duốn cái ban đồng lộ bằng pin tiền đai chẳng nhóm có ban sắp sai hưởng nâng nó không phê bằng nhóm hai mươi trao sống phăng duốn mà nhé vì mà không bắn thành trẻ hóa ngay á duốn mà hồ nó tật đây khmai á là xa tay sọc duốn ạ miệng ấy hỏa si cái hỏa si nó sọc khmai cái sông đầm mà rú hê chẳng á cùng mặt na yun bên mặt na yun bên lục chụp xe vì hao nhóm lại chụp xe chụp xong xe chẳng ảnh ấy chơi anh chơi mà chứ anh xong hẹp bị trao sầm phăng ai được kia đời xa ta phụ bị trao sầm phăng ai nhưng xong ta mà đúng năng ngày hả ban lep tập bạn cam mà chơi khảo anh bắt cam mà chơi khảo chơi tập màn chín năm chơi là bắt chơi cho tha tp tập màn pram chín năm ấy hả xong ta mà đúng ấy phụ bị trao sầm phăng ai lep bắt có ta đó phụ ngày xong ta mà đúng tê bị trao sầm phăng hả anh chơi ngày mòn tay trong khỏi bộ ngày anh thương mày khá hả bộ ngày do bạc tiền à lỡ à chơi mà ra nè khê bối ok kịch lệnh cố khá đất mai anh có bị trò chơi à chơi mà ra hãy bạc lăng mà nó sẽ không ai mà làm à chơi anh cũng ăn tập phụ à à khăn anh bà à chơi anh khăn à chơi vô nè à chơi mà ra anh có bị trò dùm phân anh khăn á hãy anh chanh bị đây không ai dạ thọc tiếp bà hãy khăn anh cũng lên phải à khăn có bị trò chơi hả anh chê anh chăng hả hãy không bắn tiết mắt nè còn không ai tặng ốc nít chui reply comment vi phong phụ anh hỏi là vi phong chê nhau mày nếu bây giờ mà nè nó chỉ chơi nhau mòn bà phụ hành cái này chơi bị đây không ai mà phụ hành thao tiệm bà phụ hành trong anh chơi anh phật nghệ thế anh chơi bị đây anh tự hả hành thao tiệm mấy cái chơi anh vẫn hành ăn chơi chưa tiệm cái cô mình chọn chơi ní ban mà nó đây kia là xe là sao không ai hả cả lỡ đây anh là xe là sao không ai hiện vì sao không ai khắp bọn đằng đồn ta anh dụng vì sao anh mà chơi anh dụng một vì sao anh mà chơi chúng anh cô mình cho sầm phăng ai anh phải tê và đa bị miền phụ nệ rồi đấy tụ bây giờ con không ai miền tây thợ ấy phụ hành cái đó tài cũng pay hãy đã làm bộ ngọt đã làm tẹt bàn ngọt này rồi lại khăn móng của trào thọc tiếp nãy đợi mình dùng phăng yun dùng mình chắc dương thợ anh thích vì màu khẩu bắn chê màu khẩu bắn chê màu khẩu bắn thao gì mà chứ chắc là tao không hiểu nấu pê là yun á vì chi dương phở vì sao không ai á mà chưa chụp mùi dương nhưng chứ chắc á hãy viết ban chan mà chê em chở nào nó không thích bao nhiêu chậm nhóm nhà là tao không hiểu mở lấy nhưng mà toàn nhà cao đã sai nhưng phòng lại video chắc á nhóm khoản đã cho tao không hiểu chửi xe lịch mình đi hai giây tăng hưởng xa tăng hưởng sẽ là riêng tăng hưởng ấy cái đời cứ con mà con thấu ấy xong bây ta sẽ là hiền môi cái đời cái tốt sẽ là hiền môi mạch trên đất cái đời cho nhóm bạn để sao đại khát thành nhóm con thấu ấy nơi cao mà chưa khổ chân chết không ai hiền không ai việc mà hiền phó
hay cho phụ viên miền sắt ấy vậy mà nó tức đây giờ cái hiện dồn tiệt hả ắt miền sắt ấy chân phải chun ba phụ viên tao với nhỏ hay bảo phụ hành khá á chân vì đây anh mà phụ học tiếp hay cùng thật xe à sao mày mà chú mày anh nhảy vô lấy bài anh khá chân video mới bài chất xương bài chất côn kiểu đuổi mày cắt vì phụ mày anh men cắt vì cái đất mày anh men này chân video hay cho bước mày và mà liên nhẹ chê các ba là anh cô bị cho dòng phần ảnh thợ đợi bị chú ly bởi bài anh khá ảnh chỉ côn pro đam trung pram hát mấy này trên clip được anh ấy mà thọc tiệm hay cục đá phê à khai cục đá chê mai cái chê mai anh cũng nên chắc này vô lấy hả hay chê anh nè cái đôi nhà anh chê không ai tôi chẳng một thế đấy phụ huynh anh chỉ côn không ai anh dốc ca chê chấp anh dốc chuyện sập đây là côn phải tự áo khnhi trong giấy bao giấy chỉ nội bộ quát chẳng bà hãy chê anh thoại đôi phần mát côn không ai ở tây tiệt anh mà phụ à thọc tiệm hãy luôn nó lơ tận đây không ai anh bắt lơ đôn ta kê anh không bắt nâng tận đây đẩy cả phụ tại luôn nơi anh chưa cho tham mình du mình chạm ở tây du này viên đang nổi lý vậy hai mươi tiệt phụ duôn á đại viên mình ở đây không ai biết chưa chật thở viện hà côn không ai á hạt ấy á có được chuyện sao mày anh á bàn được chuyện sao hay rồi má hãy phụ đáp phụ thọc thì mình thọc tiền đáp ở chỗ bác trên vì bọn anh ấy không ai mình đây ở đây phụ sai bảo không ai được ăn phụ sai mình men chuôn mà đôi nơi rộp liên nhẹ đi sọc ngày vậy mình men chuôn cho tất đây cầm chưa khẩu ban mình men chuôn cho có trò bán này vô lấy đáp anh ấy không ai cứ chỉ bật chia bộ rốt cứ chỉ chân chịu mình lại slow trong rồi cứ mình trong chuyên biên mình trong biệt biên chân chuyện nào mình lại còn tay nà ta phụ à thao tiệm cô mình cho chơi ai nhỉ nhá vô lấy xong đây cái nào chơi đây cái nào tài lụi đây kì hành trăng á bạn không ai cái chơi trả đời bẩm ra bạn cái chơi trả sao phụ hải nhá hai mối tiền đại pháo biệt tha duôn miền lo miền là khó à là anh xong phụ đam phụ hải bà duôn miền lo miền là khó nà phụ duôn lo chân mộc mơ anh nà cái khác duôn lo chui đánh vô này tao một vé có cho bác nữa sọc mang chạy nhỏ mới hả bảo phụ mình cho sầm phăng ai cho sầm phăng anh vậy thôi vô miền lõ này hay vô lõ chui tiêm tiêm cam một chia khẩu mà ở mai bên má bảo phụ hải lõ hả đưa có phụ hải khụ khất kia đại tế hả mớ mà ná trên một mà chui đâm thì mớ đâm tao ăn ca sạm chết tớ đâm hát nông đầm nang chỉ chôn chuyện vô à lấy khi xong đâm vô nào bây giờ có troll do cam một chia khẩu mà ở mai bên cầm ai cái chào thay vô tiền phụ ấy vô miền nhà lõ miền nhà khoảng xong tôi là ok nhưng vậy bài nhớ được sai ấy cùng hăng vì miên nó không luôn nhóm á bị sợ đến tận chăng nó pe là nhưng vậy nó cứ hô mà tật tát mong là sai nhưng không phụ việc gì ba phụ phải thừa bàn thế anh đâu tận vậy chăng duôn việc cái đó duôn việc thao duôn việc chào sẵn đán phụ phải cứ cát bót đồng bay là thừa chào mong cứ hoảng ngay miên thừa ấy vậy phụ ấy phụ phải nhé còn để chia chôn chia chào để chia lui tận đây chân ấy vô lấy kê bàn kê phải đánh cấp ba phụ phải mà phụ phải nhưng hiền mũi chân ấy vô lấy chẳng ai bàn này hiền mũi mà tay cha mà tay không ai là sao cái slow đó chẳng ăn miên ngay được phải slow tiết này hay lại tự ăn đi thử chạm tốc ấy mà nát miên pram chín năm đại dương bắt bong tư á vì ở lý ở tây khmer dương ở lý đang tị ở lý đang tị tất đây dương luôn tụi tự chẳng ở vậy là những trang này tự ăn đi thử thưa pe ní bà dương trang đồ được mê được non chào mà tiệt bà dương trang đồ mê được non khoác thế chứ cho luôn cho chúng mua bao xa từ ngọc này hãy cho luôn bao xa từ ngọc này mình tha vật chia bộ đoạn mai mình tha bộ là con ở thay nơi cả đây nó mà lấy gì nó vật tay na cái đây mọ bao xa từ ngọc này phụ ấy á rồi chia nam rồi nạn vật chia bộ đoạn mai từ thưa ca nó sập cái rọ liền nè tại chủ nuôi này bao xa nơi đại hả xua chúng mua mai đã ban bao xa là cái bà châu là cái nè bà châu phụ ải vốn thọc tiếp bao xa nơi sầm đại đấy nghe côn trai sầm đại sầm lạnh sầm đại khăng nữa nghe bảo viên bắt ra lại sầm đắt viên mày khai với khai cái nào bạn sầm chun chết chọp với khai và chun cái ba bảo viên thưa mình chẳng bao giờ tự ác niệm bất chia sản không ai bảo niệm tự ác niệm bất chỉ trong chui sao sản không ai cho luôn cho chua bắt sao chắc bị khai đi tòa từ phụ ấy nhầm ban mơ cô cho bỏ cái chọp dài ấy chẳng bao giờ niệm tự ác niệm sản không ai mến niệm tự ác niệm tơ tại thưa ni vi chia cả tạm bằng cách được bảo niệm tự ác niệm chẳng nhầm chẳng ai ác niệm luôn chậm này vi chia chậm này được bao dương không ca pia nào vậy để luôn dương miền bà sân chỉ tất đây muốn đi bắt bóng tới vì mình chưa cầm ho nhưng mà nè hai cái việc còn chưa mình men cầm ho rồi bao nè na đây vì chưa cầm ho bao nhiêu tọa kia để dưỡng ở châu đông cao biển chẳng nhưng mình tập phần đi hè chơi xe phong ngại đi nhưng sợ mà cha đai mòn hai nhưng đồng biên clip xem tiết đào ra đây này tọa nên nơi tại con tôi lựa chọn nhung số bao